Asei hei Emmanuel Baptist Church tuang Home Crusade tuang tingmik the. Pang khou ruina aniu ta swn thalou the twna kum sa. Home Crusade twmei tu rih swmei tuang the, Seitaan rih ta swmei tuang the. Mi khou aniu Seitaan rih ta swmei thu, aniu panty swn than ni se. Aniu tuang lungning swn than ni, Seitaan tu lungning thanmei ta ping e na. Aniu tuang lat sa ni swn than ni the. Aniu tuang kheiliak lam sa ni swn than ni the. Kummei ta Ravguangc le aniu bam cham puni se. Kum tina Seitaan thu aniu le twna bam cham ngam mak khe. Kamei thu dungcna ta kan puni the. Kummei zaeng khou ruina sa hei Home Crusade swmei thu Seitaan ta fighting swmei, rih swmei twmei tuang ni the. Kumna aniu Seitaan ta rih sw nimei aniu tuang panty nthan mak ge the thu, Ravguangc lat hei aniu king mak ge the thu, Ravguangc lat ruina aniu tuang panty, aniu kaikhunc hei swn than mak ge the thu, rih sw ngam mak ge. Kum zaeng khou ruina thukliangmei thu Bible lat hei ruina aniu tuang panty swn than khang the. Aniu hei nthan ni the thu Seitaan ta tei athung ngam puni the tw tuang e. Kum tina, ai rui nangniw khou saloumei lat tei rui nangniw ta swn thanlou the. Ravguangc lat pang khou rui aniu hei nthan pi tuang lena, Jisu ruina sa tuang the. Nangniw akhou bam o, kummei thei ai nangniw khou bam puni twna kum sa e. Kummei tei thu Ravguangc khou aniu bammei tei thu Ravguangc ni aniu khou bam puni the twmei kalat di the. Kum zaeng khou ruina aniu Ravguangc lat piu khou, Ravguangc lat khou bammei tei aniu hei nthan puni the. Nangniw nai ni nimei nai o, tiilou puni twna verse 7 khou tei sa the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di.